Loko bela bashu karabela se Mutsho wa shuzori wani warfala spiona rakora shirbe sar kuma nazori jineba rakora besange no kavundula shula kwa zona Natal nzoro mbura zashu zikoshikane palaka 60% rijana nange no katia shangola shuru kuma zombura zashu zidabazi shikona kuma namserichi tuwa shirbesa ane pala kavundula Limpopo kuma nazori zine zombura zidabazi dine amanda kuma namseri kwa besa pitungo ane pala abo Mozambique shikane palaka 80%. Oni arkutuwa por shirbesa rakuma nazozi lambura azikotendo topadala Ngeno kavundula shula kwa zona Natal kizilaziko vera pandar kujena ngeno katia shangola shuru kavundula shane pala la Free State namseri kwa besa kavundula shane pala la Northwest risangwe hapo ne palone bakobona mbraza ziko shuka ka 60% bakutuzozoro mbraza shidobazi shikona vundula shula Limpopo vundula shane pala la Mpumalanga ngautraro ndimseri kwa besa kaduba la Machero ane palone bakobona hotingiwa ngambara watada ne pala bakutuzozoro mbura kizila ziko bela zidabazi mvura za shiruru kwa besa kavundula shula Limpopo rishebesa nane pala kavundula shula Mpumalanga Oner kutoa por shabresta kavundula shula Northern Cape one bakubona nepala hotingwa ngambara mutsuku bakutibzo zoro doba huna kona zeyo za miro ya daka zotamba pidi zori batogomere bukuma oner kutoa por shabresta kavundula Gauteng zone bakutibzo zone ndizori na uno pela mvura temperatures kubona zintab kuma Pretoria 31 degrees na pala Brongospruit 31 degrees rampe zoro doba hushku pisa rikoda besa kavundula Limpopo hone ukubona Mutsho no shidoba unta hushku pisa pizara shabresta rikona zoro diba uku urabelwa urdu diba namvura zinezo doba zina mitatabo hadzo rikutoa por shabresa ne pala kavundula shula Mpumalanga rikubona zoro zislamvura zineza kurabelwa zidosio na makore peto pambana shabresa Mbombela rikona temperatures doba zika 30 degrees pezini Mutsho kawo wadobona namvura za shu zishikona ne pala skuku za temperatures zintab kuma nga 33 degrees na pala Lidenberg na kuma temperatures zishidoba zibukati nga utraro vundula kwa zona Natal ono kudibona la ushinga hodirapu wa temperatures zonetsi kudirabelo ba zibukati Durban 27 degrees rampezo na umvura za shu zishikopela ne pala temperatures zonetsi kubonala zishidoba zibukati sejusi mvura zidine mandar kutoa por shabresa kavundula Eastern Cape hono kudibona na huna makore peto pambana na huko kudibona na dudiba makore anga Machero 25 degrees pala Makanda raraberesa pala Mtata 25 degrees rampezo haindi Mutsho doba ubukati upela mvura hadibona na nepala kapendera shango ya shuru kutoa por shabresa kavundula Western Cape hona dibona na ushingo na makore pezi ndizwanga Machero na nepala Hemana spezi rikodaberesa Linesburg 31 degrees pala Vosta 35 degrees zotamba pezi zoni Mutsho doba ushko pisa ngautraro peto pambana na unera por shabresa rikobera panda ngautraro anepala kavundula shula Northern Cape Geneva kutibza zone ndizauri na hono kubona shimbizo badzi mthabu kuma 39 degrees pala Uppington ralaberesa na nepala Free State na one abona temperatures zone zinthavelcom 32 degrees na pala Bothaville na one temperatures zinthanga 32 degrees Northwest one bakutibza zori na umbraza shizichikona ngautraro ukubona shimbizo zintha ubva kadne mkororo wa masirandiri madekona abudi